Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video aré hámaká uggwá share maro báiyain ól. Malaysiar mazé asé dé specially hás gorí ekkán beci kúcir hotá hás gorí oré. Endilla Malaysiar mazé ekkán modorosa onorár muntu aijja hoyek din age añí onorár muntu uggwá video banailam. Zibár endilla añára Arbi zubanor mazé hoidé Mahat Tahfiz Al Quran Al Ikhwaniya hoiyére hoó, Ingirazi mazé ar dhoilla, Molai zubanor mazé ar dhoilla modorosa iyanor nam. Te modorosa iyan óilde Malaysiar Selangoror ziyán niki Puchong hoiyére asé dé asé, Puchong mazé ziyán niki Kampung Seri Aman hoiyére ziyán niki asé dé asé iyanor mazé. Iyanor mazé goto hailla, goto guzori giyé dé foru, goto guzori giyé dé toiccu tin din hañsahasí kessú endilla mojlis óiye, ze mojlisor mazé Malaysiar mazé first time Malaysiar itihasor mazé 14 hañsahasí Rohingya báiyain ókkol, ziínor mazé niki noó hañsahasí báiyain dé Buhári hótom goijjé. Yar baade endilla ar fañs hañsahasí báiyain ókkol endilla Cófina foijjé. Buijjó niya, íinor babote endilla bodda uggwá mojlis óiye, onorá fotór mazé dekór báiyain ókkol ze taráre niki endilla certificate ókkol diyé dé, yar baade fori tori dedde. Te macállah, iyan ekkán beci kúcir hóbor hás gorí oré, kúcir video saádde hoddé hoilé. Toi onorár muntu ibá loiyóre agiyé dé, táki onorá saibolla buli oré. Ar éçe mojlis óiye dé, éçe zedún niki foto moto, video tidiyo asé dé asé, íinor babote aró beca beci aibar asé. Agor zodi tuáñra endilla bec bec foto ókkol saibolla sodden hoilé, Rohingya Reality TV Facebookor mazé incállah fat fat gorí oré añí onorálla video, mani foto ókkol ín tuliyum. Onorá sai faribá, macállah, saádden hoddé hoilé nizor sugór uggwá cánti foóñsó duwa, sugór mazé uggwá thándhak foóñsó duwa, buijjó niya? Te háir báiyain ól, onorá sai faribá cúndor gorí oré foto ín. Toi ziín niki añárar Rohingya báiyain ókkol Malaysiar mazé endilla modorasar mazé fonná fori baade, hefzohánor mazé fonná fori baade, dini háfez, dini alem boinné dé báiyain ókkol endilla yá ki edún óiye, Allaye aró bumikatu bec bec endilla dini alem ókkol, háfez ókkol Allaye endilla Rohingya koumor bútottu neelok, buijjó niya? Te háir, e faile video re share goríba, incállah e foto bec bec gorí asé aró beci, onorá Facebook ot sai faribá ínor.